Purino, eh? Grazie. Che ti dà indietro? El bafo che credo. Due piaze e una meza. Ciao, grazie. Ciao a tutti, grazie.